a e tau na e pai na e tawai ki lama setane ka e tawai ki lama setane ka e tau Amerika masia pani ki souvenir ka e tau atau mo ki he koloria tayo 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 tung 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 tayo. Whamalolahi atu homo kātaki, i he neongo e tō mui e tau kamata, ka mou kei mea pehene o whaongongo, ki he taimi te toka maalie ka tau kamata ai. Ka tau whamoremole, te whahoko a te tau polokalama, maho inga o pito ki tau whalonglongo, ka tau kamata. Tapu ke awhio ai o tua, kune awhio o tau lotolotonga, pea tupe mua ke u whamalmalu atu, i he tala whakatapu o wha au whaki me muani, ka tā mo oku ke whahokhoko a te tau polokalama, whamawai mo i kau wholau, i he aho koe ni. Ka hilipe koe ni, te whawhe e whafonga me Amerika, te liasi petelo ke ne whahoko e tau lot kamata, tātali mai e tau lea tātali, e whahoko ia he tokon pure ngāwe, pai a whinau, te whahoko at lewai, a lea mawhana whafofonga me Amerika. Te tok whahoko at lewai, a toenga e tau polokalama. Kole peke tau tātali a te leas petelo, ke ne whahoko e tau lot kamata. E tau lotu, kua whatamai mo alo, la mare maana one. Tua mafi o mau tamai ofa o fio, mau whawhetai, mea toe whawhetai. Uhi ko e mahu inga, o e wheohi o whai, o makatu ngā bea me ho o kau mai mo ki mautoro. Io e tua, a pāna i kai e a Fiona, kai ke mau i kona i e ngau e anga mahu inga. Mau tau whamana tua mo kawai. Oi o mau fia ke whawhetai mo whakamaro i ho ofa. Mau lawe i ko toa peko tua ofa a Fiona. Tua i mau peke hou hau pe whonu i he ala ofa. O ngoi e ke mau tāpa fua ho huafa, mau neo ningo mau ilo. E kau ngahala pe ke mau tolo. E hoi ku mau hanga tuai he hoa koen, whakamaro mo whawhetai ki hoa fio. Ho ofa i ke mau tolo. Wo lavatu e kongala, o whiohi o ku mau whai. Mau whawhetai ki hoa fio o tua mafi. Mau hoa umai ki he whakaosinga o e ngāo e anga. Mau hanga tua eiki, pe moroto. Kore ho o tokoni mo tāpuake. La vea i pēa e tauhi parokia. Tokoni pe mo e kau maa whatongia ko toa pēsiasi. Mau kore eke ho tokoni, ko huko e mahu inga aha koeni, ko whakatūtu e komunio, e mau whakamāwai ai. E koe eke mau lotu mo e mau hū he hoa koeni. Ho tokoni, o tataki, o malui ma ki mautoro. Ngahi polokalama ko toa pe ko whakatūtu e komunio, ma lotu eiki e kau mai mo ki mātou. Tua mas, kai ngalo e mau lotu vai he hoa koen. Hui ko whakoen ko teu, kau munio, kau angelo tauhi. Nau tolu na nau si whakamatawela he o whani, a tā puaki ma ki nau tolu.
O si ngahi family, vai manama ko nau whai. Talu me he kamataanga o mau wheohi, o mai he ahon. Ko maulo tūpe ia o tua. Pua whonuange nau ngahi ai anga mea. Hui ke hoko atu e nau whai whatongi alere, i he si ka moe whonua whoki. Maulo tu eke, iloa fifi, eke taupalokia, whalotu, mauma mai. Umua ke i whamai ai hai, i mamalo, hoko atu ake mau whai whatongi ki hoa whio. Maulotu mohu, hua whapo alo se Jesu Kristo mau eki. Amen. Kamai mo alo, la mare mani oni. Whamaloheni ki a Teliasi Petelo, i he lotu kamata pia mohono tapo kina mea tokoni, whawhehe na paia whinau, tokoni pule ngā we, ki ne whai halea tātari ma ki tātolu. Tulot, tumbuha whatapeke o tua mawhimathi, a whio i o tau lotolotonga. Whatapki he tau hipalokia, whalaki goaf. Whatapki a Fifi, Mohawik. Whatulot katoa, moa matapule. Whatapat ki he tauhi, ai sea whaupulu. Whatapu makehe ki he pule kawe lahi, Feliz taitua. Whatapatu ki a kinautol kotoa pe, kau wholau, e mo mea mai mei Australia, kai pehe ki New Zealand, pia mo Amerika. Mok mo tol kotoa pe, e mo mea mai me he ngahi whanua muri. E kai ke ulau hingoa, na i te ngia e mo tuan, tala mo ka pui, uwhangatu he lotu lelei de kamata ki tau haawhanga. A tā mua ki he motua maulalon. Whawuwhonga atu e pule ngā ue tauhi. Kai pehe ki he sea koslio. Mo e kinau tolko toa pe kau maulakanga. Mo e komnio kau angelo tauhi tongani. Mau whiawhia, tai tari lelei ki mautolu, kau wholau, sola mo e wulangi, kong tau kau whakataha, i he holo pātere Mateo Lui. Oku honga ki o mauloto, ai e whiawha koloa koen, ko uhi oku whakahingoa, ko e whiawhia ni ke whai e whakamāwae, pēra mo ki mautolu si kau wholau. Ko eu kai ke mau he motuan ha rea feunga ke tai lele aki mo tol ka ko mau ofa pena ko ki konga manio ke ha mu pe ke mo fa mama lohia mau ofa lahi ka mo tol ka mo foki atu tala mo nuat ka te mo tol teu ke tari tamasio e merino mo mau Christmas fia tau fo fonu he kalasi ia. O fatu ka motol malo apito. Whamaloheni ki he tokon pule ngāwe, i he tātalelei, mak tau tolu hono katoa o ku katoi, i he holo pātele Mateo Lui. Holo peho mou ilo, pea ai peke māmālie, te tau i heni pehe whiawhini, ka lewa ke tau lava lelei. Ka whahaukat mua tau polokalama, ka hili peeni e hoko mai lewa whafunga me Amerika, i ka lahi, o whai eni lea mawhana, lolo tonga ko ia,
teu mai e whaiva tau olunga whakawa, whahoko pēa he hou eiki, pei ho nau tua, teu mai mea a sangata Maria Magdalena. E whahoko lewa mo lea maafana hono whikawa, whafofonga Australia, vai a whalahola, teu mai lewa ai mo e whaiva a sangata Cecilia, ka mo sangata Faustina. Ka tak whamolmole ka kwai hako mnio, o momoko ia he whiawhini kai ke lava ne ai temi, whakahoko mai pe koe ka uhanga tātu ha fui faske. Koloa pe ke lava mai hoko mnio, o whaiha ki whaf tau o lunga mawhana. Ko iai ke ki te whaloloa te oange lewa ki he lea mawhana whika auraki, ki ne whai ha lea mak tau tōnu. Tau paspasi, tai tāre whafonga mei he i ka lea. Kore peke o whanga e tala apaki ko whai mi mua. Kai ata mo ke whafafunga e atua e ka inga, na naulawa mai me i kare, ke tau katoa ngā. O kuhange pe tau katoa ngā, kore atu ka whai harea, pa mo ki kāta ka whakalongolongo hivo. Ko e nā whaiwhau pehe ko mea whakatorika longo ahe kai. O whangeto pe tau whakatata mai ke tau katoa ngā, ko e family reunion. Ko tang ngahi tau lahi, e tau whepuri ngaki, ko tau wheha aki, e tau mea mai ke tau katoa. Ko lava fu ngā ue na tau amanaki ki ai, ko whakotu, pakuhangeha mātanga, i ho tau koloni, ai whare lot, o kau angero tau i. Ko manatu ke me ate motua me ri matua. O kai ko te riasi ia. Moano fo. Te whihu iaga he foha ki hone ke hene tamai. Tet. O kulahi whewhe o tua. Pasi o hake tangata iki ki he langi ki he ki wakapuna. O kwasi ai patange he mo tangata iki. O kala pasi o ki he. Talange he mo e ki reka. Iyo. Kakune nefu. Kaki ula pasi o lele ki ai. Nahanga tangata iki koe ni. O taki hono fuha ke malava kapuna. O talange ki ai. O kukela pasi o ki he. Patange kita mesti iyo o kuhala mo pakavo. Patalaga le vai tangata iki kono foa. Foa. Ko o fiang ki o tua, ko atalah yang o tua ki ho mo ui. Ko ho mama wange o tata to pe mo sio ke ki pakapuna. Kau ngaponong. E mo ui e tempare, o e o tua, i e tau wofi, ki ai. Pa e lava ke tala he kakai, ai hasino i e tau mo ui, ai whakaufu ofa o e o tua. Ko kala monu atu ki he, whangatoko ua ma whangatu whawhine me he kiwi. Tape he, ke whangatoko ua, mo whangatu whawhine me he kangaru. Ka iai ha o tau mawai. Oa nā ngalo ai whehuwha ki aki, e koe whaunga ia, e taha, e hālahi ai o toa i e tau mōui. Lewe malanga, kai tatawa.
Pamalo kai karahi, pamoele amafana o e fiafini, ko ia kai ngā kau angelo tauhi o wana ngalo. E taimi te tau mawai ai, ke o nā tuu ai, e tau whihufia aki. Ko le pen ke TJ, holo pe mua mō mea, ka ne tai mai ti hafoi fasi, lolo tonga kau tau tau tali ke tau lunga whakawa. Malo TJ, te teu mai ai pe, Tangata Maria Magdalena Momo ai te mi. Poki mai ang kanang puto. Poki mai ang kanang puto. Ako mo po, siete pagkau miumino apel ko sino. Whamalo ke kau whewhine i he whakavelevela ho tau e whiawhi. Ko le peheni ke talunga whakaawa, ko ho maupe, pia whahau ko mai lewa ho lang tau o lunga. Lolotonga ko iau te teu mai a Tangata Maria Magdalena, pia mohomo ai te mi, pia kahiri pe ko ia e hoko mai lea ai lea whafonga asleria ko vaea whalahola. DJ, tā mai peha ki foi fasi ke o mai ake tahine tau olunga, ki muani, ne os mau ha langi tau olunga,
Pe wha umai ke DJ, da DJ. Goodbye, Joe. We gotta go. Me on my own. We gotta go. Go the bar down the bayou. My own sweetest one. Me on my own. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Hey, goodbye, Joe. We gotta go. Me on my own. We gotta go. Go the bar. Son of a gun, we'll let big fun on the bayou. We'll chop my love, rough is pie, feeling gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see my Cherokee. Big guitar, big fruit jam, big ayo. Son of a gun, we'll let big fun on the bayou. Ko le peke o whakamalumalo ati e whakatapu ne kamata aki e tau olo kalama whakafiefia e fiafini. Ka e atamu amuau ke o whakahoko atu peki whakameite he fiafini ko e ki tahine pe whai whakameite ko e ofefine pe o fifi. Pea na keke si lava mai he aho ke polo kalama ka ko ne toki lava mai en ke whakahoko e whakafiefia ke ahoni ke kau wholau whakoia ako kole atu kia mo tolu katoa kau no sila. Everyone have to stand up and enjoy the music. Thank you. Bye. Fanongo he tue mo e bakala betala e ai manula no e hokutoli he takala Marie hono mausa pe ateki he sola otaka no fope he ho tamata ko fanongo he tue mo e bakala betala e ai manula no toa no mausa pe te sola otaka hey longa ho fifili ka te faka matala ko mau ve tui ki hapota tala longa ho fifili ka te faka matala como bebe tui ki habota tala
Fisai, kua movete, whakamau o e talite, iwe o whai te ke, silangi o tonga, e onu tuku, ko e koma, ka kuoho ko iloa. Ko e whaianga e whakauo Fio I e kakala Ko e tungu aki moi o fo Nenga ngatu I he loto O tuula I he tae mangalo Hela aho po felenite Uhulu I pola taale E palo fisai kua movete whakamau o e talite iwe o whai te ke silangi o tonga e olu tuku ko e koma ka kuoho ko iloa. Kole ki Magdalena ke nau teu mai. I know you have another woman. No man is my tutu. She was born in the back room, just left you behind. If you're gonna be special, you're sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Malo, whamalola he ni ki he hau eiki I he whakaawa o tau ki polkalama o e whiawhi koe ni. Whamalola he ke kau whewhine I he whakawelewela e tau ki katoa ngā. Lolotonga tau taitari ki Sangata Maria Magdalena, Teuteu mai mua e lea mawhana I hono tu a, vai a whalahola, Teuteu mai mo Sangata Cecilia, mo Sangata Maria Faustina, I hono tu a. Titei ki tai mai hawhasi, Lolotonga kau tau taitari Magdalena. Magdalena, mau pe, whahoko mai, malo. Dah, Marie. Yeah, oh, oh. Fuck a vale, yo pulo
Whamalohe ni ki Santa Maria Magdalena i he whaiva whamawhana ko ia ne toki whahoko. Kore peke tau tatali heni ai whafonga me Australia vai a whalahola ke ne whai halea ma tau tolu. Kore peke u whamalmalu at pe mua e whakatap. Dai au whaki he kamata anga e whiohi anga e whia whakoloa koin. Ka ata mua moe motua tua ta iloa koin i ke ata ki whamalo. Tapat ki e pātere tau i palokia. Kau maa whiwhi moho weik. Tapat ki a katoa moe hatau i whonua. A maa ngai tūnga kotoa to tonge whakatapua i e whia koini tupe mua ke u whamalmalu at peai. Ko tupe ke whaha ki i lea kau angelo tauhi. O kuongo au pito ka teki mau tolu. I he whiapkoi. O kui kaike ngata pe ia i he kamata o e hufi o e wharelo tu. Kai kalu pe me he kamata o e langa. O au mai ke aoni. Kua mau fukuongo sia au pito. Kai peke toi lo ia, kai peke toi uri la tai e mea kuia. O mo wongo sia talo me kamata anga e ngā we. O au peke he ako ingi. Koe ai koe ki lea maa whana pia koe ni koe ki kau whulau na e mui mai a ki mautolu kau wei tongo. Ne o pe koe ka wei tongo au ka koe ha te io ka te u. Ai pe ai. O ku whakamawhana au pito he ku i kai ko ha kawai tongo ia. Ka koe nā wala nima mai o whai toko nia e ngā ue na e whai i he whenga paanga koe a wei tongo i Australia koe ki kainga ina nau. Tā i mua hono whakahoko ai polokalama koe ia i he te pire ilo pia nau toi ri mo e fupaanga lahi. O koe ka hao mai ia ke toi whakakawe ngai ki mō tolu. Ko lawa ngā ue ia pia whakafofu. Wa malola ia ke anoa. Ke i mauiwi masi he whai e ngā ue talu me he kamata anga wau ke ahoni. Ko ilo pe ku ke puki. Kau ke kei whakatoa holo pe ke whai e whakaosi ngā ue. Ko tui ke kau whulau. Kau kuia i ha tono nou i he ngā ue koe ni na tau whakahoko. I he aho whalai te. Kule ngā ue ka mā noa te mau whoki pe o whakaongo mai. Koe haha mo toi me. O ai tuku ke mogongo sia ka tau whewahe aki. Ai ngai whatongia ko ia te ko tau i he ni ko kawai tongo toa peki tato. O kai ko ngā ue he lotu ke toi whiri manaka. Ko ia ko whamalole atu ka ting motolo ka whurau me Nusila ka ma Amerika. Ko ia whakoloa eni, mo ia whakaloloma, ko pape ke whai e mawai a bongbongi. Ka hei kai ke tuka ai mo tuku e ngā ue o whai i he lotu, ke mau whoki pe, o ke i whakaongo mai pe ko hahau mō tūtūni mo hahau ka whatongi e whai. Taku pape ke whai. O whaat ka ting mō tōu pe a whaat ke pule ngā ue mo ngā ue lahi ko whai. Mālo au beto si o mō whakamata vela i ngahi aho koe ni o mau lawe mō nuu ai ai kau wholau. O tangata eit koe na tō he mā. Nei aluki malai whakapuna. Ke whoki ki Nusila. Ka ne talanga he kai ke whoki, ko hi ke hau, ka auku osi e lea a ase e ria pia tok whoki.
kako Australia foki o kuia hono monu manu koe kankalu. O whanau lea au tu wewina kani ane po. A tosi koe e kiwi ulola. Ka tangata. Ka akahi he kankalua fo kiwi. Tuku mai e whapangu koe. E ne heke heka mea hi. Koe e rau tangata ke foki ai peko ane nai ki nusila ka ate ke toi ha. Koe ai ku owa atu ka te motolo hono kotoa. Malo au pito si whamatawela o maulawe monu ai. Malo. Mamalola heni kia vaia whalahola i he talangofua o liliu kakai mai ai pe ki veitongo. Koe me aia ku nofo ake he veitongo koto ape. Ko ho mari pe ki veitongo ka pau koe tangata koe teke liliu ai pe koe ia o hoko koe tangata i veitongo. Whamalola hi atu. TJ, lotonga teu mai sangata Cecilia mo Maria Faustina ke ai te mihoko. Ki tai mai mua haki fo i fasi ko ilo koe kau whewhine nau fie whakatonu ke ngahi piti koe ni malo. Nadie. Kore pegeu. Lama feunga otota sai kore atu ki he komunio Sangata Cecilia ke mo mea mai ki loto Sangata Cecilia mo lava mai ki loto ka ko ve apito ya hawe kakato fumo tu amotol mai kabreka Momai, Habdalina, Momai. Lighting, Momai. Tak pure pe foko hene taimi. Koia pe kwa faiteria koia. Kuma dolo enia.
sai. Kole whakamole mole at pehe. Pātele, koe ki kulupu Ceciliaen. Pea kui ai pe mau ki whaiva. Ana tange ke tuku e na toisi I mole paanga e kau wholau. Whai aki pe. He koe mau whaiva, nai tānaki he aha koe nai tai, nai paanga e tolu afe. Tako pehe whe unga ia. Kai ke toi tae mau whaiva. Koe mea pe mau whai, tuku pe ke mau ki hiwai, foi kupu pe ua. Ko hi ke mau whanongo pe ki ai. Ai mau tofi mama tole apare. Mau kolo pe ke mau whanongo ke mau hiwa. Unuma. Koe aho e pe amohono tala. Oa e lau ka foka e lau lava. He piki piki hamava. Ka e manava, he angi mai tamaku, whaifo e lua. O te kama aki se hoku lotoni, I he kahi te auta o taimi. Lolongo ai walu te keta si oki.
Sai ko whakamalo a Tennessee. Tare ai fai te riha koe a Cecilia. Ka koe angai pe ia si vai. Ko rea pe ko ki polo kalama ia koe ni. Koe ki me au fatu pake. Me Samoa. Pako kore atu pehen ke tape mua ki foi fasi ke faya ke ki taulunga koe ni pea kore atu pe mua ke kono ki pare kawa pia he tanaki ki he seniti kona nai mau i he aho i katoanga tape ko whainga fasi taulunga koe ni, koe ki mea ofa ia mea akata, mei Samoa apia, koe o mai pe koe ofa mai ki he langa. Pea kou tui au ia ku waifa hinga ni iku tālai ku lahe paanga ia vei tongo ni. Ka kou tui au ia, mi o mai pe ia ke nengo ne lahi kau pe ia iai. Pa kou kole paia tā mua ki whahi. Si afinele yola dei ola Ut ang si afinele yola Keitau ewa o kamalu e fiafin O whanongo he hua whela fuaki si ilolo maile moko e o tu felente o tu felite moko si o tu felite sai malo ko ki me alfa ko ki banga pe wafe malo apito Malo, whamalo heni ki he komnio sangata seslia, kulupu ai tauhilahi, pamoe tōngai kau mei mipa, i he whakame ite ko ia, pēwhoki ki he mea ofa kua whoaki, pia mi he whakahatonga, talia pamoe loto fia e komnio kau angelo tauhi
Lolotonga tau kei tatali ki Santa Maria Faustina. Ole atu ki he whafofonga mei no sila. Pule nati no pule anga. Ki te teo mai ki enele a mawhana. Santa Faustina, komo maube. Whailonga mai. Pai foi levar nue, vai lunga o tumu tumue, ua te fele uto tau faue, e ua sola le fa Samoa lonu. DJ tamai moa foi fasi ka kei teu mai a Maria Faustina. Maube Maria Faustina, me a mai lewa matapa. Kata ke kau whafonga ka nang mo polokai hala. Kau whafonga ka nang polokai hala. Mo whaatata mea ma Maria Faustina. Mali eta maike. Mali.
Pamalolahnya ni kihe komniom Maria Faustina ihe tamoy toko ni tauhi ihe faiva toko lahi faholo mamata o e fiafi ko ni koleatu e taofe tau katoanga kai ke mo falongolongo e tau hoko at levaeni kihe fafonga menusila kole ki fafonga menusila ke ne fai halea mafana mek tau tolu pe kahiri pe ko ya fahoko mai a selia na kole ki fahoko mu aha na ki tau olunga i he hiri ai lea ko ne fafonga menusila teu mai leva ai komnio siausi pe mo sosefo pe mo mu ai temi ki tau tale fafonga menusila ke ne fahoko e tau lea pas mai Padurowat tapoge afia tomaf talon tonga tapoge ngatai ki padere halot tab ka fifi mo eki katoa Muhammad apure tab ke ngahi fofongai fae motamai taulo nuke farkoini katu kumwa ke fofongai at ai seperenci nusila Padre Sonevahe, Padre Rine Flaumeloa, Mekainga Lotu Tonga Nusila. Ai whakamalo, di mautolu, kainga kawangelo tau hio vetongo. Kainga ke mausia, ai fiaf fakoloa, ngue fiaf Fengata FF koini. O manatu mau pe ke taimi goe ke te mawai mohato ofa anga ko mea fai ngata ke te rea mawai. Fata tau ke aha koini. Whahoko mai e rea ke wafoki wha pe ke toki hau o whafofonga i ata e rea. Pakaki ke mau ha rea re rei. Moa manatu rei ki whai ha whakamalo. Whakamalo pe o ku whai. Talo e mautu utai a. Ki mua e ki whai ka atoa ngā. Mono tari rei pe ki mautolo. O au ki aha koe ni. Koe tō koe i e tai mini. Kua mau mo ua ki mautolo. Kia ki mautolo. Kai peke mau te fo i mau tolu, hono oange e mau mo ua. Tāna ke mau mo ua ke lahi o oange. Ke mau ki tari pe. Ka tupe mua ke whakahoko te mea koe ni. Koe ki toko ni be. Koe mei, koe nau whakauhila he whare loa tū.
na me hu ho family pago pore ia kaya ha foi uhila e mau I fare lotu paketange te fenga pe ke fitongi mai ai ore wa pe te wongosia mo hela ia pe te tok faka foki mai pe ka pau pe te mati ai tua fatu tama hafas ke famita mai kini no ko e agoi ko nauki hiwa pe ka paere o ua mo ka taki pa more malo apitu Whamalohe ni ki a tino pe a moelea mawhana e whiawhini, ke kole atu ai pe kai ngalotu, whemau pe ke tau ki whalongolongo sii, ka tau whanongo ki he polo kalama ko eni, ko tau whotutu u. Filosofia, filosofia, alta maneira.
Malo au pito tu katoa ai kau fefine. Whahoko mai ho moutaki i ho kutawha ki hema. E whakamoua i ki moutolu. Whika ua ki ai, ko whe kato paanga, o mai ki heni, kato paanga. Hui katoa mai ho moupale ki ai. Ko whakahoko mai peni he taki ko ni mua ko e ni. Ko ia pehe kai ke whao ki ai, e te o atu peha e mo ua ko ia. Malo, tau taitari le waheni ko o whangamalia ni ma Australia. Nusila te lia na ato, ko Australia ni nau hau na tau tamai. Tuku pe kato i mua he, kato se niti mua he. Ka kita tahe alma se niti. Malo. Malo awit. Ko le peke whakahoko ate ki patongia whakaotkoe no Australia. Nā i peke mau hiwa. Ka koe le oua koe hiwa Nusila pa ma whakaukau. Ke toi purihi ange ke ha mea e ta. Pea, ka pau e te mauhiwa ato le o wha, ko hono ngata a ngā pe ia. Ka ku pau pe ke whai haki whatongia, whafofonga e atu e ki kau whulau me Australia. Malo, mo kataki kau Australia mea ke kilota. Ke whahoko e tau ngā ue. Nai, o wawe mai. Kore ke uhu whanga he whatapu, ka e whafofonga i at pe mua, a e si tunga whine mātua, ne ma mui mui mai, i he ia Maria pe a movaea, ko hi ngā pe ko e poupou, ki he ngā ue ko ia e lotu. O ku whafofonga i at ki mautol hono kotoa, ai whakamalo loto hounga, ko mo ngahi mata ofa kotoa pe, o mausi lawe ai. O ku mau ngoi, o mau e tāpuaki, ke mau mata tonu ai katoanga, fia, i he whale o e eiki. Whafofonga i atu ai patele ai Chaplaincy Australia, patele ita kolomatangi, neongo kai ke i heni. Ai loto hounga ia, i ngahi ofa kotoa pe, mau lawe ai. Ka kia mau mea e mau i e whiawhiko e ni, ko e ki tā lunga whakamāwai pen, pia mō ki mō tolu, me he whine mātua, me he kangalu, mālo mo tō au whāt. Malo. Malo, ko tok lava lele i peho mo whatongia, ko tau tok mawa e he whiawhini.
Nusila, oua te mauto e whaamo veu ki Australia. Kua osi ho mautai mi, na whai kua mauto e totong paanga ka mauto e hoko atu. Koe whainga maari e koe ni, koe whainga maari e ia o e kontineniti. Sekola, nita, katak whamore more, ki unu ate kai ka kwa tola ta hafe parima ki he ka mau ko ai. Malonita Malo e fia. Maki mautolu, angelo tauhi. Kui kai ke ngalo ki mautolu hataimi, Unu mai. Angelo tauhi, te ke ngalo.
Whamalolahi. Tuloat. Kolege u whanga ngai tala whakatapu ko tō mua i he tau katoanga whiawhia o e aho koeni. Ka tā ki whahaki i lawe mā whana. Taru pe e tangi aku mi Australia. Sio mai ko homo fua whatongia ange ho tau koloni. Pa kou kei wa umei ki heni kou kei matatangi pe au. Kai ke, I'd like to say thank you, my beloved wife, Milva. She stand up beside me and support me. I ngā whenga paanga ko tō pe Australia. O au mai ki heni. Ka taru e mawhanonga mai. E ke mai hoko. Hoa ka te au. Ke usi au he o ka ni whare lotu. Te talangi ki ai o ka ni ha. Ai o ka ni koe na ke na tau mai he whare lotu motua. O ka ni he whare lotu motua. Whenga pēha mea ke whakanonga pēo no loto hune tautou e ke mai ka te au. Au te whe mau ha o kani whare fo ou e nia. Te whenga i mai pēha ki mea fo ou. Pea koe uhi nai whatu e whakakau ko ia. Na tau le tupu kei si hake mo hiwa he ki whare lotu hiwa inga tā e maa man koe ni. Pea au mai ke whare lotu fo ou pea whasi hoku le o aku kei te rawa hiwa. Pea tau ai pēo ko mau hoa mo hawhiwhine lotu. Pea koe pōre ia oi mo ui. Ke matoi whoki ato whengai maha ki mea fo ou. Na talu pe gu tupu mo hiwa he pare lotu. A koi ai. Australia. Tu pe mo go koa ke ne fai fatogia koia. To a fai gatu. Mawa. Whamalolahi heni. Ki he kainga mi he kangalu. I he vela mawhana. Ko tau ausia. Kainga lotu ka wangelo tauhi. He whiaf koe ni. Koe mawhana koe ni. O whakaha i mai. Te kai ke nau toi whi whoki nau tōlu ia. Kei tuku peho nau loto o nau tōlu hen. Ka nau pure pe whoki he whiafini. Koe ai ka wangelo tauhi. O te tau loto mamahi he tau tu wholoa. Tau tuku ange ke nau si whia. Ko awhe pek nau mawahe atu. Kai ke tau ilo pe te tau toi whitau laki awhe ia. I would like to acknowledge a big thank you for Nayata's wife. Naya was asking for the piano. And thank you for that. Naya said that both of you will bring a new one for the new church building. So thank you very much for that. Even though Naya was telling us in Tongan, but I'm sure I'm telling you in English now. So thank you very much and thank you. Thank you again. Malo apito. Katak pehe mauloloa, koe ni te toi pasiange ki he whafofonga koe ni hok whahai matau. Kei tala apeho nauloto kangalu. Koe ai te oange pe. Longwa a kangalu, but they can't beat us. You are our small brothers. You know, you can't be them said.
So, koe ku mahalok mo mea I katoa pe hau eiki se o ku hingoa mo hok tupu anga. Koe tahine ni hala loveti, hala forewa. Koe mea pe kua uwhirea ki ai, koe ki historia no pe o tau siasi mo tau tupu anga. Ko uhinga pe hei ilo na tokoni atu ki haki mautolu. Koe ngahi mea koe ni te mautok whakapapau I pe me he office o siasi. Ka koe tupu anga oe kamata anga e lotu katolika I veitongo ni. Mo manatu I pe ki I whare si mana tau. A mautolu pe koe koku mau matu o tua. Kamata anga e lotu. Na e huwhi whare lotu o veitongo. I tahiwa tolu taha. Tahiwa tolu taha na kamata huwhi ai e whare lotu. Uluaki o veitongo ni. Pea koe kainga lotu, e asi koe he whakamatala, he historia, he internet, koe toko te au tolu ono. Te au tolu ono pe ai kainga lotu, na nau whakatu ho tau siasi, iheni. Pa kou tui ko mou tangutu mai koe na, ko mou whanga kui, mo e kui, na kamata ai lotu I veitongo ni. Pea ko hono ua rewa, na taimi na whakamonuka e ki whare lotu sisi koe ni, ka langa e whare lotu, na tau toki holoki ka langa e whare lotu ko na toi toko lahi ange ai ka inga lotu o veitongo ni. Aia, ko ne tu koe taimi ni, koe whare lotu hono tolu ni, o tu e lotu I kolo ko ni. Pako wakai atu, koe toko te au tolu ono na kamata ake lotu. Ka pate tau whakaukau ki ai, koe toko te au tolu ono na kamata ake lotu. Ko hok family, o petelo mo siwa ki pure anga. O whai atu ia he toko tolu nge au. Aho mau, a mau tolu ka atoa mo he mau whanau. Pe tau sio lewa ki ai, ki he tupu ai lotu katolika I veitongo ni. O te gai ke aia ka pau o tonu e kumau, koe ua noa tolu taha, koe centuria. It's gonna be 100 years e ua noa tolu taha. But so far, o staulanga whare lotu e tolu, mo e fuka inga lotu, toko lahi au pito, kai ke whaamalau. Anga pe e tau bakai atu. Aia, to tonu ke tau fia mo tau haka I he tupu ai siasi o eiki I o tau lotonga. Pea malo ia o mau kei mo uia ki mau tolu koen ko mau matu o tu ahifo, pa ko tui lahi pe, he koe taimi pe ko mau algi nusila, pa ko fe ia mau foki mai puri atu ai kau fine eiki mo kau tangata eiki. Pa ko tui au kei to e hataha he toko te au tolu ono. Ko tui au ku nau si malolo. Ka ko mo mau tolu, ko nau hako. So, to tonu ke tau pore ai, pe tau fia he eiki. Ko ia pe ku ki I tala atu pe mahalo toi, aia koe taku whakau o toi pe tau e balu nai pe fiha, te centurie, lot katolika I veitongo. So, I don't know. Ka koe mea pe ia koe ko ki historia no pe na umau. Ke whakahat ka ki motor. Ko ia pe malo. Malo. Kai ngalo tu tau ai moha ki foi paspasi. Toko lahi e tau tau teke tau ilo tau toke ki historia no ko nai o mai. Ka kau tui pe ko historia nai o mai. O koe ke te hafi ki ai Ka kau fia he tau whanongo ke tā noa melie ke kamata anga mo tuku au mai o ki siasi koe ni. Ke tau whatatau ke tau polo kalama. Te teu mai a sangato se ausi. Pea hili pea sangato se ausi. E hoko menau ki lea mawhana nau tolu. Pea tok hoko mai lewa sangato so sefo. Se ausi, ta e tue fasko ni mo osia umai ki lotoni. Malo.
Iyo, pamalo watu. O watu elongo afirma o elongo. Kole peke u famal watu he fratapu na muaki i he holopa te Mateo. Kai watu haki itala monu fia me ya sangato siaosi ka ki mo tolu koto ape me he otumuri na mo campek home. Te ako sangato siaosi og nau ofa lahiat ka ki mo tolu. Ihe ahoni ko sangato siaosi og nau sit down and sit on a table and eat the cup. Te aku mau fia ihe fia fini kai ngalotu ko tope ngome amai. Hange ko hiva na fa hiva ki pehe kupui ko auto ko tape ko ilo kiai. Te ko ne hiva na pehe sing pe in the sky I count and cello happy day every day. Pasi kiai. Koe hiva ko ya mau whakawhetai aki. E sangato siaosi ai hiva ko ya e kukui. Koe ahonia oi fia. Koe whakawhetai. Leongo ko me ata pātere ya ki whe mo whe. Koe pō mahu inga nia ke iai. Na e tonu ke mea peheni, kai whai whakawhewhia, pe e toki osi i he oskuata me he hape, e tau whakawhewhia, o kei te mau pe ke mea pea pātere heni. Ka ko whamalo ke tigoni, e ne kei tangu kupolo a pehe, o whakalangi, ka mau whakawhewhia i ati mo tonu. Leongo o kuikai ke aha mau whasi, ko sangati yao si koi be e hala kono toko wa mori. Ka ko kona teke tanta lunga Veronica me amai ki mu aki heli. Te uno. Kono fasi te uhiva ya pe ya. Ma umbu a e ki ma au ai tayo si Abol totong mai pangawano ako ni fanga pio siaosi. Kono taimien osi feunga ki hiva goni ate pangawano ako tamai ke galori ke kato malong. Ege ana pa. Ta imai fasa siaosi hili pegoya fanga hoka te fanga goni. Yeah.
Malo sausi ko katoa ni mua tuku katoa mai kai e ko ini fa fe ne fa fonga me sausi kine fai hakilea no pe magtau tolu teu mai leva sangat sosefo ke fa hoko e tau faiva Gogore bege u fanga e talamalo e faleni tapu maha weki tapu beamo pipi abe foki ye toi palokia wata puheni ke kau fine ek kamai kau tangata ek ya ku ye ere au pehe kau haka I he langi ko tau tak moni beia talu e kamata ai katoa ngā mo e tau fia kege ngata he tau fia ka kutala ai family talogu nofone nai me tau muri mo e ku whanongo pia e mawhana ke he o mai hono ui e mau taalunga me Australia o ku mau ko Australia whakia koe fu kontineniti pea oku whanongo oku pehebe ko Australia ka koe fu kontineni te tawake ta pa ku mai ai pea moe o te hina si a se aosi New Medol taimina tau me oku kau mai whakataha pea mo Australia I he whiawhini ta tau mo ha e ku mawhana e ku sioatu ki mo tolu teu ke tau mawai Pea kuia ai rea, pe tau mawai be, I he ofa da be ia e otua. I he taimita tau, o kuato ofa ka ti maudolu, whangatu whawhine. Pea hange koe, kau whewhine me sene. Ko ki maudolu, ko ku whangatu whawhine. Pea ko nofo o lau kawaki ki maudolu, I ha wheitu be o ko nofo ai, Pea koe fia koe tau polo kalama tau tau koe ni kau folau tau ki nofo rewa osko niu me maha tau ki fo I pia ma tau ki fo I waine ke ma ki ai hen mo siate pea mo tau hi I he taim ta tau e oku na tau tupu ta tau hake behe fo tau koloni pea mo ke iki mo tolo whantu whawhine koe di kua au pea mo siate na matau hi misa holo pe hen pea na mau ke pahia hano tā mau e tā vite ke maako ke mata e lari pea hange molou o ave maua o whenga I maua ke puke ho manima he tau hi misa ko maua be mo siate he taimi ko ia I he taimi da tau na e whakaama vei tongoni e pātere ata hea maua mo siate pea E taim da tau be alfuka siate ki niwe kau whakahe a tau ki Nusila. Taim da tau koe ofaya e o tua. Na e mai be lau maari e o whiunga, lau maari e ke tau whiohi mo tau dolu, wa o mai ke aha koe ni. Pea, e taim da tau mo ha e whia. Koe uhinga koe pehe koe tau whakamawai. Kana unofo au I he tawake taha. Koe whakamawai ia koe hange nai. O koe tau o koe nihe ke ki tau toi whoki mai. Ka koe whie mau ia. Koe tau whoki mai eni ki api. Ta tau maha whia. Na ebe rea ke o mai ke he whiafi koe ni. Ka koe rea ia ku fu loa. Pea koe rea koe ki foi rea whakapritania. Ka umahalo koe ke fu mahino ia ke kalaskono pongi mo mea. Ko mahino I bea ko sa mere fo ke taimi koe na ua koe tawaki koe, ko mautolu ia na mau he tawaki koe.
Ko ki fo irea o ku pehe ko reality. Ko hono uhinga ko tau ngā we o ku ai hono ngai fua kehe kehe. O tau sio he ahoni. Talu e kamata ngā we ko ni. Mo ngai fua kehe kehe. Me New Zealand, me Amerika, wa mai i Australia. O tau fia no abe uinga tau sio ko ngai fua ia ai ngā we tau whanga kui, tau wau sia mai he aha koe ni. Nei ai pe ki taanga na e whau he tau kui e pāpani. Pena pe he ai ki taanga e hoko a loto tonga ko ha kolomu ai a o tonga ni. Tau sio ke he ahoni mooni pe ia. Pe fielau pe ia he koe punake. Pau tau nofo o lau kaua ki he aho koe ni. Aloha ke tau whanga kui. Kono fua e pe koe ki fo i rea whakapilitania ia. Koe reality o kune hanga o mai ha mea. Ke whe unga mo e whanonga o e taimi. Taimi tatau e. A te whamalo heni. Ko mau eki mama ka nau. Pea neongo, o whaingata a ku rea ku inga, he koe nofo koe he kuonga koe, na e lahi e whakaapa-apa. Na mau whakaapa-apa ke ta whaki koe, pea mau whakaapa-apa ke ta whaki koe. Pea ahoni, o ku kei whai pea e whakaapa-apa. Pea hange koe ni ko atere mo, pea neongo, nama kalasi whakata, pea nama nofo whakata, ka nau ilo i be o whewhine ia kau tangata. Pea kupehe kule a koe ka nau. Ahoni, o koe ke tau tau ngā ue nā pehe. Kua tau o mai ma wheitu kehe. Ka koe kule au he ahoni ku haka pea ai langi ko tau. Ko ato ku ofa ke Modolu, kau New Zealand. Pehe ke whangatu whawhine, whangatu tehina. Me he whanua lahi, ka behe foki, ka ki Modolu ko tope me Australia. Watu kuofa ke te Modolu, behe ke kaingalotu, atu kuofa ke te Modolu, le rea malanga tauat. Whamalo lahi eni ki he lea mawhana ko tau toku whanongoa. Kai ngā wholau, kei toi lahi pe mea toko ni. Kau hange ke whanongo ki he whetala ki mo e whetangia ki ai ea mei Australia mo New Zealand. Tikai peke nau fie mawa e nau tohe whiawhini. Koi ai TJ, tā e mai hafoi whasi, lolo tonga kau teu mai a so sefo ke nau whaiva. Malong. Sani mo ki ai matapa parataisi, ai matapa parataisi. Oku talahi tau mesi an ia ku fatua ke ia Amaiki, ia o tu motu Pasifiki. Oku tahani ia Polinisia i teni o tu kawenga, i teni o tu kawenga. Kua steu teu te ena turava wa urangi o pakateunga, awa wa urangi taru mei muka. Mai ki tu ki mu ai kua tangane ki ponua he kua tangane ki ponua olo makai na pera moi kua e sei sai kua kua oi foi ai he moi bunga Nakona ai matawai e matangi maria ne aku hia ngai kakara o whakamoni ai le atunga kakara pe misiki e pawa au we ai matawai e matangi maria ne aku hia ngai kakara o whakamoni ai le atunga kakara pe misiki e pawa au
Malo kau fefine. Sosefo, como taimi eni. O si tu kwa Sosefo ya eh. Whanga malia ko eni. Te uange ke whai haki lea maf. Iyo. Te taitari peta ko Sosefo en ko mau. Te mauhiva pe Sosefo? Whamaloa tu ka inga ho mo kei mea mai pehe ni ke whakahoko e tau ki pol kalama whamawai i he whiawhiko ni. Sosefo koe mau pe whakahoko mai whasi? Le pitu no fai ho malele ngaku o fano mo he talama he a kare kulo si ai e kueta e hatu i fagale beleva. Fai ho malele ngaku o fano mo
Malo au pito hango lau ai hiva. Pea whakaku pea anefe na ia ha so sefo e tō lalo. Tāna ki mai pale so sefo, ko ia. Malo. Whangamali e koe ni, e anke ki whawhawhonga koe ni, ke ne whaiha ki lea mawhana, ma ki tau tōlu. Lea mawhana. Whatulau atu e matanga. Koe aha whawhiwhia eni, kia te au, ke uiheni, mo tolu hono katoa, ai whanau ahok whangatonga ane, mo e whanau ahok whangatau he te. Paneongo ko nau mamao atu, koe o sena ha mei tau nai whango fulo e tau whepuringa ki, pea koe aho ene hange tau whakatahai. Ke tau toi whoki mai ki api, ke tau sio ke api, ne baptaiso ai tau tolu, pea tau fuatari e iki ai, pea tari ai mo e sakalameta o e mali, pea tau toi puli atu, pea tau toi whoki mai en ki api. Whakamalola, whakawhiewhia au sio kaki mo tolu. Koe ai, hei kai ke toi whakaloloa. Ko loto peke sio mai ka atoa hok whanga ila mutu, mo e whanau whangatonga ane, ko maleta mai lang, ko maleta kefu mai lang yeni ne puli, ko eni te asi mai pe. Atu o whalai ka ki mo tolu, e tau te whitu ke ki mata koe, pilisita hanga mai hon fofonga ka te au. O whalai ka koe, hei kai te ke ngala taimi. Koe lahi e whanau na ku aluna te kai ke nau tupu. Ka ko nau la lahi e taimini, pe ko hau pe, ko sio fotunga pe, pa ko mea whakawhiewhia ia, hai toko lahi kai ngalo tu ke toi whoki mai ki tau whakataha hene. O whalahi ki e... O whalahi ka te koe nau kakau. He whaiwhaiange pe au ta toi whiloaki. Mo ui, pe whoka koe a te lemo. He kai ngale a te au ho tohi ange lo tonga ea ko whangata ia. Ma le tā, pau peke ke hau he aho e huwhi whalotu ke mahino te ta iai. Ko au en a te lemo. Ko ha, ko hinga ko, ke sio mai ko au en ko hape. Tau whawhetai peke o toa he mo ui, tau whawhetai he mea ko toa pe o tau mau, tau whawhetai he mea ko toa pe. O whalai atu atu mo tolo no katoa, kai ke toi whakaloloa, ko lahe ngahi historia ko o stala. O wha. Whamalolahi atu, i he lea mawhana ko ia, kai ke ulawa ke utoe ta ofi hangahi lea, o ku tupukoso haka e mawhana he ko e fiafie nia o e tewo e whakamawai. Ko haidene ilo te tau toi whetau laki. Pako atu ai pe, ka pau te tau iheni ai pe tau tolu he fiafini, ka olewa ke ose u te pile ko nipa tau toku mātuku, ko haidene toi ta ofi. Ko hei DJ, tai meki foi fasi ko ni, teu ki he ai tem hoko. La
whamalolahi atu kau whewhine he ke mauiwi. Ta wao mai eni ki he tau mui e tau polo kalama. E whahoko atai e Sosefo Finawa ki Foihiva lolo tonga ko iau teu ima he kau whewhine. Ke whahoko atai whatongia whakaosi ia o i ka inga o i kau angelo tauhi ki he kau wholau. Kore mo ke mo taitari a Sosefo Finawa te leo maha ki Foihiva lolo tonga kau tokanga kau whewhine ki he whatongia o e whewhine. Malo. Just. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. And my heart, I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. So thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not worthy, and these clothes, they're not new. And I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. So there's a roof up above me, have a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. For your blessings on me. I know I'm not worthy, and these clothes, they're not new. And I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. So thank you, Lord, for your blessings on me. So there's a roof up above me, I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. So thank you, Lord, for the blessings on
Famalola ia kia Josefo papege kau fefine e ki frava mapa ko ia e fanga mali le va ko ni famaloa tu ka ngalotu yo mo ke me amai peheni tawa mai ni ke fatongia mahu inga o e fiafini te frata ngia ke kau fefine ke na hoko atu e fatongia ko ia malo ko le pe ai whainga maari e ko ni. Ke omi ma e whine motu atu a koen. Ke whakakakato atu e whatongia. O e siasi e kom nio kau angelo tauhi. Ko le pe ke whakamaru maru he whakatapu ko muaki. He holo pātere ma te o lui. Ka atamo oku ke whakakato atu e whatongia. Atu ai ko le whakamole mole. Ka pau ke ai ha whakapotunga u ki kai tāu mo peunga. Pea mo mea mai mo kore hau mo whakamore more ke mauhu whanga pe he lotu. Ko e whakahoha au ku whai atu he hoa koe ni. Ko e koloa au ku tuku i mua. Ko e whala wango komi au whiaki ai pātu walu. Pea mo hono umu. Ko e whakamāma ia, mo e kainga, me Amerika. Ia te riasi, so sefo mare tāpea mo e toenga, o e kaupolau me Amerika. Ia e mau ofalahi atu, ka mo tolu. He fola nima ko mo whai mai, ke whakakakato, a tau whare hupanga, pea o mau fie ai. I ka iai ha mea e mo ua, ke poaki atu. Ka tuku pe mua ke toko taha o ko ana. Ke whakakakato atu e mau kaktai kakato. Le vai whakawhaa ka tatau atu. Whamore more pe kore atu ke ha whanau ke na ua mai o to'o atu. Ai koloa pa moe umu. Ai kainga mei Amerika. Malo au pito. Ia tau hia tuki tua. Ave pe mata. No ave ke pa ke koe. Tuku ke. Tuku ke mui he ku. Ka sioka. Teri ka take. Mo maleta sia tu ke pa nau fe tu ke ai. Mai e kolo Australia. Wow. Ave mo umu ke. Mai kolo Australia. Australia. Io. Pamaloat. Koi kolo hano hoko. Ko kolo ai ai kainga me Australia. Pea mohono umu. Ko whakamāwa ia. Pea mo kainga lotu. Kau angelo tauhi. Pamalo atu waia. Pea mo Maria. Mo kau mui polau ko toa pe ia mo tolu. Kai ke lau hingoa. Na toha ta. Kai whakahawa atu pe mau ofa. I ngai whatongia ko toa pehe ko mauto. Mau mata poto ai. He aho ane afi. Pea umai ke lolo tongan. E vele vai whakawha katoa tawat. Kore atu ke kau tangata. O mea mai o tau te koloa koe ni. Kia Maria. Mo te marisi. Pea mo e ka inga Australia. Mo haka. Io. Pelo que me fala lot. Pelo que me fala que oia. Allora.
Kai hoko atu e whatongia ko ni ko tuko. Koi hoko ki ai o e whatongia. Koi koloa, whakamawai, pia moi kaunu sila, pia mohono umu. Koi a watu e whakamalo nau, maa mele. Pe kia vea, mo wake, a tela, mo toi ngai whangapoto te hina. Kai ke u, mako pose halea, ke atoka ki mou tolu, i o mou ofa, o tari, ai whakatangi nai whai atu, mei tongani ki mulina. Pea mou tari lelei, i he whahinga mea pēna mau pie mau, nā mou tari, nā mou whi kumi mai, he tawha aki ke heke. Oia, atai whakamalo, ang mou tolu, moi kai ngā hono katoa, anawa, mere mo taware. Anau, asi wak mo petelo. Pea mono toi ngā kotoa e wha. Ngai family menu sila. Nau opa, ko pai mai. Beki a Daniela papane. O kune hen. E whanau asione mo tanu. Nanong nau hen. Moi whangamongo puna. Ko yang mau opalahi atu kang mo tol. Moi kore whakamole atu. Ka bau ke ato no. Ai whakapotunga ko mau whai. He hoa koe ni. Ma mole yang ki mau tolo. He koe pota ni umui. He te ke aka. Ko ia koe ki mau kupu ko tuku koe. Pea moi umu. Koe whakamamai. Pea moi kai ngā menu sila. Ko ia o palahi atu kai mo tolu. Tu au pat. Malo. Ia ka tamni. Koe koloa koe ne anu sila. O paha mai e sea. Ke tauhi ke tokoni angi. O kunye heni. Ai koloa pa moi koe na. Malo au pito. Malo. Thank you.
ore o whamalo atu, e whainga maari e ko omi mo oku, pe amoi kai ngalotu, e whakakakato mau whatongia. Ke ai ngai whatongia heni, mau tuku pehe ke tok whakakato atu, anai mo apongpongi, tata ki lava tau whatongia, malo au pito tu au whato. Whamalolahi eni, ki a Palema pe a moe kau whewhine, i he whahoko whatongia lelei ko ia, tau whewhia kotoa i he lava whakakato, whatongia e kau angelo tau hi ke kau wholau. I whainga mali e koe ni, e whahoko e tau lea whamalo, ma tuunga he ikai ke whainga mali e pule ngawe, te whahawhea e sea ko mitlanga, ke ne whaiha lea whamalo ma ki tau tolu, pe te tau tok hoko atu ki hao whangatuku, me he pātere tau hipalo ki a whalakiko afu. Kapea moe o tua mafmaf. O ku awhio i he whiohi angai. Tapat ki he tangatai ki tauhi palo ki a. Patere kiko. Af. Tapat ki he sea. Moe kau maulakanga. Ko mit eik. Mi loto atero. Patapatu ki he sea. Pea moe komiti, pea mi he kontineniti. Katapat foki, ki he tauhi o Sacramento, so se foke. Koe kolomu ai a California, tauhi a so se foke. Pea pehe ki a teri, koe tauhi a o polowo, moe kau folau eiki kotoa, mare tā, i galahi, pea me he ikare. Tapat ke he tauhi pa mupure ngawe. Watap mawahe heni. He kau folau kotoa, ko mou folau a mai. Aki i kātoanga, masiva. I kātoanga, kwa off. Kaku mau teki whaiwa, pa ko mau ngari tangata. He kuo i kaike mau masiva. Koe masiva he koloa, o saipeia. Koe masiva he tangata, masiva e o kuongo. Ka kumou hao, pea kuo ngari tangata ki kātoa ngani. Whamore more pehe whatongia rea koe ni. Mao mai o whukotuu, u tamahe pure ngā we, tase lo loa ia. Ke whakahoka te rea koe ni. Ke utalanga fua pe, ke whakahoka. Hamau whatongia, koe whakamālo pe. Koe ulake whakamālo, tau whakamālo ke o tua maf. Koe whakaikuna, ai ngā aue, na e whakatoka mea ne afi. Ka koe ngā aue ia, na ihe ngā hikui, ki tau tolu ko nau mu atu, ihe tui. Na e nofo be ihe nau misi, ke iaha taimi, ke langa, hawhare, ke whaiai e tau whakawhea ngainga, ki o tau o tua. Ka kou tui, koe taimpen, moe whaunga, ai o tua. Tau lava whakakata. I kai kia mea ia, haataha tene lava. I tau tau luko kau nima ngā uepe. Tau whakahoko pe, ai whatongia to tonu, na e to tonu ke tau whakahoko. Ko ki tau tau reko kau sewanita e aonga. Ka kou whakamālo lahi atu. Nusila, Australia, Amerika, Itali, ko Fisi, mo maman katoa. Pea pehe ki tongani. Whakamālo lahi atu, i he whetaki nima na tau whakahoko. Ko tau mata ia ai ngā weni, ko homo wiwia. E kake lava he whatongia rea ia koe ni, ke ne kā pui, ai ngāhi whola nima, pea mo e whaki ofa. O tui, kui ai ngahi telefoni he tai nimi, mālo lo rere. E toi haki telefoni hata, e ku laiki atu, hane ki status i muri. Koe laiki pe hurea mai, ko tohi atu e mesensa. Mwhe hake whamiri. Hoko atu ai pe tohi tohi,
mo manatu mai ke tau ngā ue. Pako whakamalo lahi atu ka ki mautolu, ai ke i manatu ofa, pia mo fola nima, o whake ngahi fu ofa koeni, i he koloa, i he paanga, i he lotu, pia mo i mea tokoni, ulama whakakato he tau whatongia. Kau whalau menu sila, e whakahokat hoke line, ai whatongia, ka koupehe koe taimieni, o e krea hanga tonu atu, o to e teksi atu pe to e tohi atu kahataha, ki a nau, mo mere, ko vea, ko soane, ko risiate. Ko e toloi e tau polokalama he whiawhini, te mo wakai mai be, o kai kia te pile ia e holoni. Pea ka pau e to'o e ufi ufi, mahalo he kai to e whi mau mea tokone hataha ia. Ma wo tufi tufi mai te pile. Ta koe anga ia e tau whiohi. Tukuange ai kore ia arine. Pea atpe mai kore ia koe ni ki hatau e nima. Alhake ha kakai ko nau whiunga. Ke nau whakaheka mai haki sea mo haki te pile. Koe sea koe ni ia, koe to e kore pe mo ia. Ka kou malo toi ki hoko atu e kurea kou sio kuiai kakai nau wala he nau pesi ka kou pehe koe ki whainga maari eni mo mana tui koe tu ia we penpeni kore koe ni kaua pe kai ke kou whakamalo lahi atu ka ki mautolu ka iaha mo foki atu ke mo ngahi family talatu ho mau ofa talatu ho mau ofa, pea mau kore whakamore more atu. Whakamore more lahi atu ka ki mautolu. I kaha mai ki mua ki heo. Toi tuku mai ke ki lahi lahi. Malo. O kui kai foki ke pehe ia. Malo. O kai ke pehe koe se niti pe, saketi, uasu. Su, hau kono taimien, pea koe whakamore, ko kore whakamore atu. Ko ngā tūpenu, mono, pea koe kore whakamore o pehe, ka wholau, ma kore whakamore atu, whakamore lahi atu. Ko mo ma halo fia i ho tau ki komunioni ko tau fia pe malo ko e tau fia i he merino pe mo e feilo aki fia pa ko foka malo atu ai malo ada apa ma bobo main hau sekretar hau koi masih koi ni hau bayar lele bayar koi ki taman nai tokon ni fa kon dei nai nusila ai to hota bare koi to tanaka doa koi to tongi enai si o hela ia mo fa fe me tokoni mo kinau tolu ko toa na ko ia to pe o tuku hena ka toki si o kia ka kore whakamore o pehe mo whakamore ka pau ko mo wongo sia almo ki lau dege si o ko ia al o watangi sai koe kore whakamore lahia. Ka pau ko mo wongo sia he mau hoha asi i ki mautolu. Mau kore whakamore atu. Ka pau kia ha mau whakawhotunga utoki tua. Mau kore whakamore atu. Ka pau masiva ki te pile ko ini. Mau kore whakamore atu. Ka pau kia ha mau whahinga sakiki whakatuko uta. O mo hau pe mo whakalaka e kuonga.
Ko ki loto whare bena tau tutupu ai. Ona whakatoa, o ku mau ofalahi atu ka tiki mautolu. Pea tala monu atu, ke mau mau ha Christmas, mo tau fo o monu ia. Kai ke fie tūkua e tau whiohi, e kua tau ho tau hua, e tau ho tau langi. Tau whakawhoko toa be langi langi, ki he o tua mahma. Te ko ia, na ane toko naki koloa, na ane toko naki tangata, na ane toko naki paanga. Pea, ne hanga peo tongia hangahi loto, ke mafola ho nau nima, koe ngau e ko tau mata ia. Ko tau whare eni, pea ko kore whakamore atu ki mautolu, ki he ngahi kupu whekau aki kotoa, na nau tokonia mai ngā weni, whakamalo atu, watu he ope, asi ngahi whamiri, mo kau tangata ia, na kai peke nau lono toke tala nau hingoa, kua upe ko ilo, ai whoaki. Koe ngahi whoaki, koe whoaki oskia werenga. Ngahi whare kalapu, tangutu pe kau tangata he tānoa, koe nau mea pe whai, koe mua ke ofa. Koe kau tangata, kai ke nau loto. Tala mai pe nau pōpoaki he tau. Whatongia he aho koe ni. Koe langa e whare koe ni. Koe langa e tau tolu. Kātoa e komunio. Moki mau tolu, mei muri. Ako whakamalo atu. Ko sio o kei toe pese ni ti. Ki mua bebe whakaosi. Ko kore ki he tahine ta alunga e te niti. Tahine ta alunga e te niti. Hao ngo tau ako na, ngo kau nanga. Muha uken kau, ke whae tau whatongia. Ko e ta alunga ko ne whakahoko. Ko ki kau mātua ko e ni. Nau tariangi pe, pātere mo e pure ngā we. Whakahoko ngahi whatongia, pia koe ke Asia. Ka koe kore peheni, ki fo i taulunga min pe ua. Koe haha ki kuku ai. E ka beto e tuku e kore, fua more. Beto e tuku ia. Tuku atu ki he, ke whai ake whatongia, koe hiri koe ni, e whai e hoko ate ilo kawa pātere. Mo e whatongia pe ia, koe tēniti, ke ngahi wahi whanua. Ke whakakato, ka tautoki mātuku. Ha, koe tahine koe ni, koe tahine a koe whololo. Ha. Ai ha, ki mau ki tai mihi fo, kai ose tau katoa ngā. Mau hau, osia lea koe ni, ka tau ka mātuku, ka mo wholau mo eiki, ka mau nofu mo eiki. Tauange, ke whaitokonia ki mautolu mo ngahi whamiri, mo ho mo whanau. I ngahi whatongia, whakaosi tau koe ni, mo tau hanga mai. O whalahi atu, ka wholau me Aotearoa. O whalahi atu ke ka wholau me kontineniti. Mālosi o mo mui wholau. Ngari kātoanga se mau kātoanga. O ki heni mo tui whisi, pea ki hen pa mo Itali, whamalo ati Amerika, malo lahi. Malo kau whewhine, kua mou ngosia he kuki, talu e mei sānuari. Pea kua toa te fo i whatongia ko ia, ka mou ki nofo mai pe, ke ose tau kau wholau, ka tau toki mātuku. Kou uwhanga atu, malo. Hei lala kirita to fungani he matalai siale Ko to whakao whilani whai anga ia e tuke tuke O tunga ki tonga he mona tai hano takele
Ua e whākinanga tau angaia asilupe. Lau manu auto ise sa lau manu kamahiki. Tori aki e kakara Maria tu la fare. Palo vitenisi. Pangamaunga ki ai. Si o tu wheleni te he koe moko e oe mapawhisi ke te utangata ki he politiki. La kirita sa fungani he matalai siale. Hota whakao pilani whai angaia e tuke. Motunga ki e tonga he mona tai hano takele. Ua e whakinanga tau angaia asilupe. Lau manu auto ise sa lau manu kamahiki. Tori aki e kakala he ako ne whakapalo ki te nisi. Pangamaunga ki ai. Si o tu whaleni te he koe moko e oe mapawhisi ke te utangata ki he politiki. Mo oye mo hono e whakalau. Tuha mai lola makita peka hasi ale matala te au. Ona whala pui pui toa o ke pea mo e kuru kamu. Pungani o hai kula e se sa e hono ala malu. Whakahalo tala noa o ka malu toka asi ono ea. Penu te nie pea hui o ka ngiangi asi ka hema. Pea mo o nie lea. Sasala e tala mahea e ino i makapote alea. E sia te ailo pao ka mea. Polisi tonga e koe hasi ana tau. Kakala kei uru ala peke manongi a hono gangatu. E tuku koe kukolo pelau ko hota tapa i te au. Silai he te manatu i seisa hota ki e salu salu. Pai anga e tue, pai anga e whetau. Sila tu ue la te kei tonu moe si e te polau. Kei tau mua tonu, hake ko whaka ana ue whangu malingi mei. I he lea whakamalo, kone whahauko. Pea hange koe o ku ata mai, te kia ke whai hawhia mawāia. O se lea whakamalo kei hoko at pe a whia tau o lungaia. Ko kole heni tāta ik pātele, ke katak pe mua o mea pe hena kai tā i hawhoi whasi. Kole atu kato katoa tau tori whale ni. Ai ha tau ki whoi sumpa whaka osi, pa tau whahoko lewa tau lea whakamalo. Tau whamapopo. Titei. Tā maha whai whasi ki lawa ha toko taha tū ki o lunga. Nai ke totongi, tai totongi ai peho DJ a koe. O lunga ka atoa ka wangelo tauhi. Te mo talango fua kai kai tau tuku ta toi whia whini. E whakatoa pena ki loto o teke. Mata o mohema mo tuga lunga. Mo fai e teke, tau ki mio Malo apito. Whangamali e koe ni. Tau ange ia mai pātere tahu i palokia. Kene whai ho tau wa whangatuku. Pamore more pe ka a whanga tuku e tau ngā au e aho koen ko kore pe mua ki a taha pe ka upunake e hua maha hiwa ka Maria ke whakaose aki o tau e whiawhi koen
Ua whai tamai, mo e alo, lau maori e maanioni. Taki o whanonga anga ko tope. Mauloto atua e o kore ho hu whaki. Mo ki mau tolu, amanaki e, ki mau mātuku. Ai kore mua ki ho alo, ki ni hanga whahaf ki mau tolu. O au sia o mau ngahi whakautua anga. Se ta ofa Maria. Democracy. Ye wafa pio e tamai, mai aro mo lau maari mahalani. Amen. Hai e beko mo me mai ki ai ko e kakato ai pe ai o wau ko ia katoa nga whahonga ko ia ai siasi Katolika ko ia o veitongo ka ko e kau angelo tauhi. Pea ko e kakato e pe whahok whatongi atu ko ia pea mei he holo ko ia Katolika pea mei veitongo. Whafofonga ia te pe kau whahok whatongi ko ia o e whiawhini. Sione Polini kai umafoki a Bawahi Lama Malu Elone kai umafoki a Moana Vai Moana Lautaha Moli ko hala foi koloi malo pito mo me mai ka mo me a